Tipra Mothani chairman si, Tipra hago Modi phaimane balloon kosok uri rogwi si Astabol mat kwplwng. Wanama singsa. Modi le o Tipra hani Tiprasa rok jottoni slai kalaijak dopha bono ang nainai hin phaima se. Balloon kosom si Rajbari ni uri roi si bono twma khai kha kosom phunugo. Omo tei upojukto de wngkha. Ha? Nwng desh ni pradhan mantri si phaikhe nini mathani si sadi chwng hai hai irai irai sima hai khe rodi si hala si kaham bodi. Tangwi nini balloon kosom phunuk nango. Nwng ani nogo phaiphuru balloon kosom phunugwi nono ongkhorwi rwkhe nwng jindigi o ani bagwi samung kaham tangnai hinwi muchungo sare. Sadi. Common sense ni bepar omo tiro. Patal Koinano Pradyut ni oro thangwi khe bumui phasino hanai phu. Naha manai je Patal Koinano. Black flag phunuknai Patal Koina go back, go back. Patal Koinano go back hwnkhe Patal Koina phirok thangnai jak de. Patal Koinano nwng de tobo nwng de kasaro. Age bwsang yaphani sini Patal Koina khud sakni baithangni yaphang bai si bachai. Patal Koinano kebo montri MLA songsa phaiya, Patal Koinano kebo party phai songsa phaiya, Patal Koina khud single se bachai. Tabo si Modi songsana phaibra, nirok songsa maya kho. Ani tangwi chanai tong kosong borok, kha kosong borok, ha tei dophano hamjaknai bai se. Tabo chini dopha sisajaknai jora, walaijaknai jora ya. Twma nukha nwng chwng tabo Communist phano bo walai lai, Congress phano bo walai lai, walai sorkar pai thango, hamari marikya. O culture tabo bo thakya. Tabo Tipra Motha ADC election ni pore khaiwi chwngno vote boycott swbaiwi Patal Koinano Pradyut no tisa khe. Kebo Pradyut no vote rwdi hwnwi announce khaiya, Patal Koina khaio. Patal Koina vote boycott khainai si Pradyut no vote rwbai gra sini hwnwi koio. Roi rohor ma le Greater Tipraland sing paisigo. Biyani Greater Tipraland khaile bo. Bwswk Greater Tipraland mo hamare je Tiprasa area tongma sini twi nanai thu. Yang Bangladesh bo Tiprasa tongmani area no khe nanai thu. O Udaipur o Tiprasa kwrwi khe bo yakai kharsinai thu. Telemra o bo Tiprasa kwrwi khe yakai kharsinai thu. Hingkhe amo twma dabi tongmang bo. Aba si khak bikha hai suthu charo mas khlai lai sinai nya ble. Nwng Bangladesh no si naha sinai khe ba nwng Bangladesh ni choba mara khe Kargil juddo swnam lai gra sinai nya ble. Nirok khna khna Assam bai Mizoram kisa border selai ma si police bai police thong thong bwthai koklai thilai tongo. Khna ya de ba nirok border selai si. Hingke Bangladesh no nahanai, Myanmar no nahanai, rohonai sabo, ha ronai. Modi sima walai sini le, international borders nahanai khe Modi sima walai nai. Pradyut ni bodla Modi walai tongnai de, no wa sokai gole dole. Ha? Modi ase kobor de. Omo hai,